thengpi raikom wangnon bongmalli raikom lo nang sonsuri a thengpi ave tanglo bangso perbi raikom matiklo sonsuri a thengpi monit aphai nang bat bom kedo adim ave bom thengpi kipi palit ong chithe wangji athai ave bom mo manji bom pilthe kangting athe monit aphai nang bat bom thengpi kipi pabat ong tomon aphai ave bom botor bokan ta meme bom ruwe kezang angthek ave bom alni kiso nang bat bom chithe ke bangji ahor ave bom wir bom lo monit aphai da bom lo monit aphai lasi wang penon raikom lo nang thengpi aphan hirjiraban lapan se kangton phonekla lapen ang iteng si arjumes and plutang de kanghon pen like comment share lapen subscribe kelang pre subscribe ignon naitum langlang wer japan tarang de pini hirjirabang ke lapan se kangton phonekla